Halo guys, kembali lagi dengan saya Blazencom. Dan ini ada keyboard dari Rexus dengan kodenya MX9. Oke, ini ada fiturnya OTEMU mechanical switch ya, dan removable switch key ya, dan ada juga ini RGB LED light. Oke ya, dapat 4 free mechanical switch ya. Ini mechanical gaming TKL keyboard ya, Legionnaire. Oke, Legion. Oke, ini atasnya seperti ini. Oke, untuk belakangnya ya seperti ini tampilannya ya, kurang lebihnya. Oke, kompatibelnya sama Mac, Windows bisa semua. Ini switch color yang merah ya, ini ada 3, ini yang merah. Oke, RX MX9 ya. Ini ada sosial media juga dari Rexus, kalian bisa follow dan ikuti. Nah, untuk bertanya-tanya bisa melalui ini juga. Oke, untuk spesifikasinya sendiri ini ada 2 bahasa ya, Inggris sama bahasa Indonesia. Kita bahas yang bahasa Indonesia aja ya. Oke. Tipe keyboardnya mechanical ya. Jumlah tombol ada 87 dengan fitur anti ghosting untuk semua tombol. Jenis tombolnya mechanical, tipe konektornya USB 2.0, durability-nya sampai 50 juta, kecepatan respon 1 milisecond, keycapsnya molding 2 warna, LED-nya 13 mode, materialnya plastik ABS, kabelnya berlapis serat nilon ya, panjang kabelnya 1,8, berat bersihnya kurang lebih 750, dimensinya 358 x 132 x 36. Oke, ini suhunya seperti ini, -10 sampai 40, tegangan arus 4,5 volt sampai 5,5 volt, 330 mA. Kompatibelnya Windows sama Mac. Ya. Oke, garansi resmi ya, Rexus 1 tahun. Ini kita buka dulu ya. Barang akan kita tes dulu ya sebelum dikirim, jadi sudah dipastikan berfungsi. Nanti kita juga akan bisa kirimkan bukti tesnya juga. Oke, kita buka dulu. Ya, ini ada free-nya ya, 4 switch-nya ya, seperti ini 4 switch-nya ya, dan ini ada untuk remove-nya ya, untuk remove-nya langsung dapat. Oke, nah ini kita buka keyboardnya dulu ya. Ya, ini juga ada dapat kartu garansinya ya, garansi resmi 1 tahun ya. Syarat ketentuannya kalian bisa baca di sini. Oke, dan ini ada ya spesifikasi keyboardnya, gaming mode-nya, ini kalian bisa lihat ya. Oke, ini kombinasinya untuk multimedianya ya, bisa cek di sini. Oke, ini yang bahasa Inggris ya, yang ini bahasa Indonesia. Ya, oke, langsung aja kita ke keyboardnya dulu ya. Oke, ini masih TKL ya, jadi yang 6 padnya, yang numeric keypadnya yang samping sini nggak ada ya, jadi memang kayak gini aja ya, kayak seperti TKL gitu ya, bukan seperti TKL ya, memang TKL ya ini. Oke, ini kita langsung colok di. Oke ya, seperti ini ya. Ini untuk keyboardnya seperti ini, untuk nyalanya ya, untuk pertama kali nyalanya seperti ini. Oke, ini kita coba ketik dulu biar kalian bisa tahu ya gimana ketikannya. Oke, kurang lebih seperti itu ya.
Untuk belakangnya seperti ini ya, ini ada penyangganya juga ya, jadi kalian mau pakai atau tidak ya bisa juga ini, seperti ini, atau tidak menggunakan seperti ini juga. Oke. Ya, kurang lebihnya seperti itu. Untuk ganti-ganti modenya bisa FN sama ini ya, PB ini ya, yang paling ujung kanan ini. Oke. FN menggunakan insert ya. Yang FNPB ini untuk menyalakan Everbrake ya, jadi gini. Nah, untuk menyalakan Everbrake-nya seperti ini ya, yang FNPB tadi ya. Untuk ganti-ganti modenya bisa menggunakan FN dan insert ya, gini. Ini FN dan insert, ini INS ini ya. Oke ya, bisa berubah-berubah ya, jadi sesuai dengan selera kalian. Oke, jadi kalian bisa ikuti tunjuknya sesuai dengan yang di sini ya. Kalian bisa ikutin, jadi kalian pilih sesuai selera kalian sendiri. Oke, mungkin itu aja untuk pembelian. Kalian bisa cek di deskripsi di bawah nanti. Jangan lupa di subscribe, like, sama komen, dan share juga ke teman-teman kalian yang mungkin butuh barang ini. Oke, sekian dulu videonya. Terima kasih yang sudah nonton, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.